Justisa Sérgio Hornai hamutuk ho ekipa hala'o enkontru ho Ministru Asuntu Interiór, Imigrasaun, Multikulturalizmu Austrália, Tony Burke, ho nia delegasaun. Enkontru entre Ministru Justisa ho Ministru Asuntu Interiór, Imigrasaun, Multikulturalizmu Austrália, Tony Burke, ho nia delegasaun ne'e hala'o iha edifísiu Ministériu Justisa Caicoli, Tersa ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai ba jornalista sira dehan, iha asuntu rua ne'ebé konsege ko'alia no diskute hamutuk ho delegasaun Austrália. Governante ne'e dehan, Ministériu Justisa iha diresaun servisu autónomu importante, hanesan Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, halo servisu ba krime sira organizadu, brankeamentus kapitais no seluk tan. Programa governu oinsá fó importánsia ba ezisténsia órgaun polísia kriminál, liuliu Prokuradór-Jerál nia servisu, oinsá bele konsolida hametin justisa formál. Timor mós sempre hetan apoiu husi Austrália, iha mós akordu entre Estadu rua atu konkretiza liña ministeriál instituisaun sira hotu, hala'o akordu sira-ne'e liuhusi akordu adisionál hodi implementa iha programa sira. Terezinha de Deus, STL News.